Beth yw cymwysterau galwedigaethol? Os ydych erioed wedi bod angen plymwr, gwarchodwr plant neu fecanydd, yna byddwch yn gwybod pa mor bwysig yw cael rhywun medrus i wneud y gwaith. Mae angen i unrhyw berson sy'n cyflawni gwaith o natur dechnegol fod wedi ei hyfforddi'n llawn yn y sgiliau angenrheidiol i gyflawni ei dasgau mewn modd proffesiynol. Wedi'r cyfan, ni fyddech am i unrhyw berson anghofrestredig heb gymwysterau ddod i drwsio problem yn eich cartre, fyddech chi. Dyna lle mae cymwysterau galwedigaethol yn helpu. Cymwysterau galwedigaethol yw'r rheini sy'n asesu gwybodaeth, dealltwriaeth a sgiliau sy'n ymwneud â meysydd penodol o waith. Ac mae'r math o waith sy'n cael ei gwmpasu gan gymwysterau galwedigaethol wir yn helaeth. Meddyliwch am bobl rydych yn ei hadnabod sy'n gweithio ym meysydd adeiladu, gofal iechyd, gwasanaethau ariannol, twristiaeth, peirianneg, mae'r rhestr bron yn ddiddiwedd ac mae angen i bob un gael cymhwyster. Yma yn Cymwysterau Cymru, rydym yn cymryd cymwysterau galwedigaethol o ddifri. Maent yn cynnig llwybr clir i ddewis person o gyflogaeth, ac maent yr un mor bwysig â chymwysterau cyffredinol fel tygau a safon uwch. Beth yw eich dull o weithredu? Rydym wedi mabwysiadu agwedd gadarnhaol at gymwysterau galwedigaethol. Oherwydd ein bod yn ei gwerthfawrogi cymaint, rydym wedi neilltuo adnoddau sylweddol i gyfres o adolygiadau gan edrych ar y cymwysterau sydd ar gael mewn sectorau cyflogaeth gwahanol i wneud yn siŵr ei bod yn adlewyrchu'r sgiliau sydd eu hangen ar gyflogwyr. Nid dod o hyd i broblemau gyda'r system bresennol yw ein nod. Yn hytrach, y nod yw tynnu sylw at yr amrywiaeth o gymwysterau sydd ar gael a'i hansawdd i weld a ellir ei diwygio neu ei gwella mewn rhyw ffordd. Beth sy'n digwydd yn ystod adolygiad sector? O fewn pob adolygiad sector, anelwn at ddeall y tirlun cymwysterau yn y sector, clywed barn y bobl yr effeithir arnynt yn uniongyrchol pe nai ydynt yn ddysgwyr, tiwtoriaid neu'n gyflogwyr, ystyried i ba raddau y mae'r cymwysterau a'r system gymwysterau yn addas i'r diben. Darganfod yr hyn sy'n gweithio orau mewn gwledydd eraill, penderfynu a ddylid cymryd camau i wella'r system. Yn ystod ein gwaith rydym yn gwneud y canlynol, cyfweld ar bobl hynny sy'n ymwneud yn uniongyrchol ar sector, sefydlu panel o ffrindiau beirniadol mwyn ein cynghori, annog pobl i rannu ei barn drwy arolwg ar-lein, cynnal adolygiad technegol o gymwysterau gan gynnwys gwaith dysgwyr, cynnal astudiaeth gymharu ryngwladol o ddesg. Ym mhob adolygiad, cawn ni'n lliwio gan yr angen i gymwysterau yng Nghymru fod yn berthnasol i gyflogwyr ledled y Deyrnas Unedig. Beth rydych chi wedi wneud hyd yn hyn? Gwnaethon ni ddechrau drwy edrych ar y sectorau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant, sy'n cyflogi miloedd ar filoedd o bobl ledled Cymru. Roeddem yn gwybod o'r dechrau bod yn bwysig cydweithio'n agos â chyflogwyr, darparwyr hyfforddiant a dysgwyr drwy gydol y broses. Roeddem am wybod beth oeddent yn meddwl am y system gymwysterau bresennol a gofyn am ei syniadau ar sut i wella pethau. Arweiniodd y cyfnod eang hwnnw o ymgynghori at leihau nifer y cymwysterau cymeradwy yn y sector o fwy na 240 i gyfres o 19 yn unig, wedi cynllunio'n benodol i ddiwallu anghenion dysgwyr a chyflogwyr yng Nghymru. Beth nesaf? Byddwn yn edrych ar amrywiaeth o sectorau, adeiladu a'r amgylchedd adeiledig, dechnoleg gwybodaeth, peirianneg, gweithgynhyrchu uwch, ynni, gwasanaethau ariannol, manwerthu a thwristiaeth i enwi dim ond rhai. Bydd hyn i gyd yn cymryd amser, ond mae'n bwysig bod yr holl sectorau hyn yn cael eu harchwilio'n ofalus i wneud yn siŵr bod dysgwyr a chyflogwyr yng Nghymru yn cael y cymwysterau gorau posib. Am ragor o wybodaeth am ein hadolygiadau sector neu am gymwysterau galwedigaethol yn gyffredinol, ewch i wefan Cymwysterau Cymru.